Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma in kana qawli hadza mardiyan 'indaka, faftah qulubana wa sam'ana wa absarana wahdina ila siratikal mustaqim. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, gurée-gurée lôn tuan yang telah berhadir pada tempat yang mulia ini dalam rangka menunaikan salat subuh berjamaah. Dalam kesempatan yang singkat nyoe, yang pertama, geutanyoe pelajari tentang ada dua sunat yang disunatkan melakukannya sebelum melaksanakan salat. Yang pertama azan dan yang kedua iqamah, atau dalam bahasa Aceh disebut dengan qamat. Nyan bagi si musalli yang jenis kelaminnya laki-laki. Adapun bagi si musalli yang jenis kelaminnya perempuan, bagi ureuëng nyan cuma neusunatkan sagai iqamah, tidak disunatkan azan, walau mereka mendirikan jamaah perempuan. Pakon? Karena azan disunatkan dengan suara yang nyaring atau suara yang keras. Adapun hukum ureuëng inong musu rayeuk, nyoe dimakruhkan, sehingga hanjeuet azan, bahkan kadang-kadang troh tingkat keu hareuem. Sehingga cara seumayang ureuëng inong dalam agama geusebutkan, bila teungoh geujamaah maséng-maséng droe geuh ureuëng inong, lé imum teungoh geubaca ayat atau Fatihah bersuara nyaring, terdengar na ureuëng agam, nyan segera geuyue peuubeuet su, agar suaranya tidak didengar oleh laki-laki yang ajnabi. Maka bagi ureuëng inong nyang na sunat sagai sigohlom azan adalah sigohlom salat melakukan iqamah. Maka peraturan sigohlom seumayang sunat azan dan iqamah adalah bagi geutanyoe ureuëng agam. Lalu apa definisi azan dan apa definisi iqamah? Definisi azan adalah zikrun makhsusun, bacaan zikir yang sudah ditentukan lafaznya, yaitu Allahu Akbar, Allahu Akbar sampai habéh lagée biasa, azan pun lagée nyan. Cuma perbedaan, azan diucapkan dua kali, dua kali, kecuali lafaz, yaitu kalimah thayyibah ujung atau kalimah tauhid la ilaha illallah. Sementara iqamah sigoe-sigoe. Di mana perbedaan? Maka perbedaan antara azan dan iqamah. Yang pertama, azan geusunatkan bersuara nyaring. Bahkan geusebut dalam kitab, sunat musu lé ureuëng azan ubé ék rayeuk geumusu. Sementara qamat kon lagée nyan. Pakon azan geuyue musu beurayeuk-rayeuk that su? Karena azan nyoe arti jih nida, artinya pengumuman. Sama dengan dikala ureuëng geuazan, maka dalam bahasa geutanyoe pengumuman watée seumayang ka itamong. Maka geuyue peurayeuk su, keupeue geuyue peurayeuk su? Supaya jiôh iplueng su geutanyoe. Teuma óh watée jiôh iplueng su geutanyoe, peue atra na makna, rayeuk makna. Yang pertama, Ubena makhluk nyang dideungoe su ureuëng azan, baik manusia, jén, binatang, lat batat, kayée batée, singoh uroe dudoe meunjadi tukang ék saksi keu geutanyoe di hadapan Allah, "Ya Allah, beliau tersebut di dunia pekerjaannya melakukan azan." Nyang keudua, óh watée rayeuk tameusu teuga iplueng su ramé ureuëng deungoe. Ramé ureuëng jak seumayang, le pahala keu geutanyoe. Kareuna pahala ureuëng azan rayeuk that. Ad-dallu 'alal khairi kafa'ili. Ureuëng nyang pakat gob untuk melakukan kebajikan diberikan pahalanya seperti yang melakukannya. Maka óh watée geutanyoe taazan, ngon seubab ideungoe azan geutanyoe iteupeue watée geutamong ramé ureuëng jak seumayang, maka pahala nyan keu geutanyoe bandum bacut-bacut sapo na, tetapi tidak mengurangi pahala si pelaku salat tersebut. Itulah keadilan dan keagungan Allah Subhanahu wa Taala. Nyan nyang peurtama. Maka bagi ureuëng azan, sunat musu beurayeuk ubé rayeuk geumusu. Sehingga dalam agama geuseubutkan sunat ék azan keudeh bak teumpat manyang. Teuma inoe kareuna kana peungeras suara hana payah lé ék. Buet azan, buet cukôp gét. Geupeugah dari limong boh golongan manusia nyang han brok lam kubu, salah saboh jih adalah ureuëng azan-azan. Kon azan sigoe-goe, azan sering geuazan atau bahkan pekerjaan rutin, rutinitasnya adalah azan. Tapi azan watée seumayang, kon azan beurangkapat. Nyan han brok lam kubu. Dari lima golongan manusia nyang han ipajoh tuboh lé tanoh alias han brok lam kubu, salah saboh ureuëng azan. Dan pahala azan bila tagabong ngon iqamah, nyoe geupeugah meulebihi rayeuk pahala dong imum. Lam Al-Qur'an geuseubutkan, "Wa man ahsanu qaulam mimman da'a ilallah." Hana laén tutoe nyang paleng gét seulaén daripada ureuëng tukang azan-azan pakat manusia untuk menyembah Allah. Tapi beumeugabong ngon iqamat. Maka lam agama sunat soe nyang azan, ureuëng nyan nyang qamat. Hadirin kaum muslimin. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, peurtama perbedaan azan, azan beurayeuk su, qamat bék rayeuk su. Pakon azan beurayeuk su ngat geudeungoe lé ureuëng ramé kareuna peungumuman untuk peugah ka itamong watée seumayang. Azan qamat bék rayeuk su lé. Hana payah lé ta-azan lagée ta-iqamat lagée tasetel su bak azan. Pakon? Qamat tidak berfungsi untuk peugah peungumuman lom keu ureuëng. Kiban cit, ureuëng nyang teungoh duek-duek peugah, "Nyoe beudôh peugét seueh." Maka ka jeuet tamusu ubé ukuran sinoe dalam majelis teumpat, yaitu peugét jamaah. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, pakon azan dua-dua goe taulang? Qamat sigoe. Azan peungumuman, maka peungumuman bila taulang nyoe leubeh mubalaghah geukheun. Ada bahasa geutanyoe keu na pak geusyik peugah umuman atau barangkasoe, lôn tuan ulangi sigoe teuk. Keupeue? Nyang hana gét deuh geudeungoe lé phon bunoe geudeungoe bak kali keudua. Bahkan geuulang sigoe teuk, lhée goe. Nyang hana gét geudeungoe bak kali keudua, na geudeungoe bak kali keulhée. Maka meunan silam azan, óh watée asyhadu an la ilaha illallah, kureueng gét deuh geudeungoe lé ureuëng. Maka watée taulang sigoe teuk, geudeungoe bak sigoe teuk. Seumeuntara qamat kon lagée nyan. Maka hana ulang-ulang, nyan perbedaan. Kemudian, fungsi iqamah untuk peugah bak ureuëng ka jeuet peugét seuh seumayang. Arti iqamah, aqama yuqimu iqamatan. Artinya, makna aqama, peudong sama dengan menyuruh kepada manusia untuk melakukan atau mendirikan saf salat. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah yang dirahmati Allah. Maka, di dalam melakukan azan dan iqamat, nyan meunan geupeugét perbedaan dalam agama. Karena azan geulantoe péh tambo. Man péh tambo kon beurayeuk su, ngat ramé ureuëng deungoe. Karena sigohlom na azan jameun masa Nabi, nyoe geupeugah watée seumayang kon geupéh tambo. Memukul naqus, artinya tambo. Sama dengan keududoe datanglah syariat azan, maka hana lé péh tambo geuazan. Maka taulang sigoe teuk, bagi ureuëng nyang melakukan azan, sunat musu ubé ék musu. Keupeue? Rayeuk laba, ubé na laba, ubé na makhluk nyang deungoe su muazin, singoh uroe dudoe bandum didong di hadapan Allah, diék saksi, "Ya Allah, bahwa si pulan adalah ureuëng tukang azan-azan di donya." Karena geupeugah dalam hadis lé Nabi, na lhée boh buet nyang ringan bak tapeubuet, balasannya mahal. Salah saboh azan. Azan pekerjaan yang sangat ringan, tapi harganya, balasannya mahal. Dumna balasan mahal, geupeugah singoh lam syeuruga na saboh keulompok manusia nyang tamong dalam syeuruga hana peureunah geukalon na haru-hara padang mahsyar. Hana geuteuoh gobnyan na mizan. Hana geuteuoh gobnyan na sirat. Hana geuteuoh gobnyan na laén-laén haru-hara kiamat, hana geuteuoh. Ban geu-eu droe geuh ka na dalam syeuruga. Soe keulompok manusia nyan? Keulompok nyang tugas i donya adalah meulakukan azan. Cuma geupeugah Nabi, ureuëng bak buet azan dit nyang geutem. Pakon? Hana geuteupeue peue atra makna atau dumna laba nyang meuteumeung di balek meulakukan azan nyang phui bak tapeubuet, harganya sangat mahal. Maka meutaplueng-plueng teuk, sehingga geupeugah Nabi, andai kata iteupeue lé manusia dumna balasan di balek azan, nyoe meurupah-rupah. Adak surah ngon tapak, iplueng beuteuga ngon tapak, beumeuteumeung jihazan. Adak surah ngon itangen, iweng itangen beuteuga. Adak surah ngon honda, iba honda beuteuga, beumeureumpok azan, bék diazan lé gob. Man pakon itanyoe teubeu-eu-beu-eu bak azan? Hana teupeue dumna hikmah nyang meuteumeung daripada azan. Dan hikmah nyang paleng rayeuk, di sampéng tamong syeuruga hana hisab, salah saboh, yaitu han brok lam kubu. Hék manusia bak tateumeung beubék brok lam kubu. Tapi salah saboh golongan ureuëng nyang tugaih gobnyan di dunia banyak meulakukan azan walaupun hana sabe-sabe, bék azan sigoe-goe. Hadirin, kemudian tapeugah nyang laén. Dalam hukum agama, setiap aturan ada pengecualian. Setiap aturan ada pengecualiannya. Dalam bahasa fikih disebutkan atau usul fiqh disebutkan, kullu qaidatin mustasnayat. Setiap aturan agama ada pengecualian. Arti, miseue huköm pulan hareuem, nyan kadang-kadang teuk na nyang geucôb, na nyang hareuem. Pakon? Tukang cot huköm, salah saboh darurat, salah saboh uzur, salah saboh hajat. Nyan tukang keucuali huköm. Maka, berbicaralah geutanyoe, nyoe taulang sigoe teuk walaupun ka lheueh peureunah tapeugah. Masalah tameuzikir lheueh seumayang, nyan nyang aturan droe meukruh. Keucuali, pakon na keucuali? Hajat. Ata tukang robah huköm uzur. Óh lheueh nyan, peue kheun hajat. Óh lheueh nyan, peue kheun darurat. Nyan tukang robah huköm. Lagée ureuëng han jeuet pajoh bangke, meunyoe hana geupajoh seucara adat maté, jeuet pajoh bangke nyan ukuran ngak seulamat jaweueng. Karena seulamat jaweueng adalah wajéb. Man bunoe huköm pajoh bangke jeuet, nyoe han jeuet, nyoe ka jeuet darurah. Peue arti darurah? Bila han tapeulaku seucara adat, geutanyoe maté. Nyan meunan makna darurat, bék tamé makna ho laén teuk. Hadirin, maka keumbalilah geutanyoe keupada meudoa rayeuk-rayeuk, baca zikir rayeuk-rayeuk lheueh seumayang. Jeuet, aturan dasar makruh. Keucuali kana hajat. Peue hajat? Mengajarkan para jamaah untuk peurunoe lagée nyoe lôn kheun meunan neukheun lé ureuëng droeneuh. Nyan ka jeuet musu rayeuk. Óh lheueh nyan meudoa, dasar jih meukruh, tapi meunyoe na hajat ka jeuet, peue atra hajat, yue kheun amin bak geutanyoe makmum lé imum, nyan ka jeuet peurayeuk su, hana lé meukruh. Saban lagée meunoe cuntoh, seumayang leuho, seumayang asar, sunat peuubeuet su, sir, makna sir musu ubé deuh keudroe teuk. Lalu, na satu peristiwa Bak saboh jamaah leuho atau jamaah asa, jamaah seumayang uroe, lé imum geumeusu rayeuk. Watée Fatihah geubaca aju, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin." Geuh seumayang Maghrib. Huköm jih bunoe sunat sir, meukruh peurayeuk su. Inoe na saboh peuristiwa geupeurayeuk su, jamaah-jamaah leuho jeuet. Huköm dasar han jeuet. Tapi na peungecualian, keucuali na hajat. Peue hajat? Makmum, makmum bangai mandum. Hana jiteuoh kheun Fatihah jih. Maka geubaca lé imum, nyoe meunoe ka baca Fatihah. Sehingga "Alhamdulillahirabbil alamin" geubaca rayeuk. Ideungoe lé makmum, oh nyan tabaca. "Arrahmanirrahim", oh nyan tabaca. Nyan hana lé meukruh. Seumayang rayeuk su bak watée leuho, bak watée asa. Pakon? Karena hajat. Hajat salah satu adalah pengecualian dalam hukum. Hadirin, lôn tuan kira, 'et noe mantong nyang dapat lôn tuan sampaikan.